Ҫамрӑксенче мӑнаҫлӑх туйӑмӗ вӑратас, вӗсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне аса илтерес тӗллевпе Шупашкарти клубсен тытӑмӗ В эфире «Наследники Победы» проект пуҫарнӑ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме грант пулӑшнӑ. Социаллӑ тата культура проекчӗсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ ӗҫ валли 120 пин тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Вӑл пилӗк конкурса пӗрлештерет. Шкул ачисен социаллӑ сетьре вырнаҫтарнӑ хӑнӑхтарусене пурнӑҫламалла пулнӑ. Пурте вӗсем патриотизм темипе ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫи-пуҫпа сӑн ӳкерӗнмелле те фотокарточкӑна графика редакторӗпе усӑ курса юри киветмелле. Проекта хутшӑнакансем онлайн кӑна мар, куҫа-куҫӑн та тӗл пулчӗҫ. Южный культура ҫуртӗнче капитансен конкурсӗ иртрӗ. 12 команда тупӑшрӗ унта. Кӑмӑл тӑвакансем сӑн ӳкерӗнме пултарчӗҫ, пултарулӑх ушкӑнӗсем юрларӗҫ, ташларӗҫ. Ачасем хӑйсене корреспондент ӗҫӗнче тӗрӗслесе пӑхрӗҫ, радио ертӳҫи те пулса курчӗҫ, статьясем ҫырчӗҫ. Пӑшал салатса пуҫтарма та вӗренчӗҫ. Проект вӗҫленнӗ хыҫҫӑн видеожурнал кӑларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене гала-концертра ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче чыслӗҫ. Унтах фильм хӑтлавӗ иртӗ. Ҫакӑн пек проектсем кирлӗ. Мӗншӗн тесен ачасем мана пуҫларӗҫ. Асаттесем пирӗн ҫар хирӗнче ҫапӑҫнисене вӗсене кӑштах аса илтермелле, каламалла. Вӗсене питӗ интереслӗ. Вӗсем виҫӗ задани халь йӗркелесе ирттерчӗҫ. Журналистсем пулса илчӗҫ, радио ведущисем пулса илчӗҫ тата статьясем ҫырчӗҫ. Анчах та ҫак вӑйӑ, квест вӑйӑ ӗнтӗ пирӗн вӑл иртет питӗ интереслӗ мелпе вӗсем хӑйсене вӑрҫӑра пулнӑ пек, вӗсен аслашшӗсем мӗнле хӑйсен тытнӑ, ҫавӑнпа эпир ӑна пурнӑҫлас тесе йӗркелерӗмӗр.